lunglawmhnak tampi na ngei caan ṭha na petu kan Pathian si cang kan Pathian nasa bik a min thangṭhat ko seh. Phungchim i mipi nan ka bawmh khawh ve nak lam pakhat cu kan fale tete kha hmai chuahter lawng te khan minung hna u law cu kei phungchim nan ka bawmhnak lam pakhat si ve lai ti kha chim ka duh i hmailei zongah kan fale tete kha hmailei ahcun chuahternak nakin chuahter lo kha training nan rak pek hna cun cucu a tlangpi in thazaang pek an duh nganmi hna si. Keimah ngakchia dawh taktak mi ka si. Ngakchia dawh takmi ka si nain ri zeipaoh te kan ngeih caah kan nu le kan nih khan ṭap ṭung lo, um ve ṭung, hmai chuah lo ding khan thazaang nan rak chuah ding kha sawm kan duh hna. Zan ah Pathian bia kong te kan chim i zan i Pathian bia kan chimmi cu Khrihfabu ti kong kan chim i zan i Baibal ca kan relmi cu Khrihfabu a um hmasa biknak Baibal cacang te kha kan rel i tuzan zong mah kha Baibal cacang ṭhiamṭhiam te kha kan rel hna lai. Zahan i kan relmi Khrihfabu a um hmasa biknak Baibal cacang te kha vun kau hna in hmunkhat te ah rel ṭha ding ah kan sawm hna. Umnak nan that cang ṭheo lai ka zum i Ilan sang awng te kan ra i kan nu he na kha cu kawl in thawng bang kawl ve lengmang he a dong ta kha hmu ma hmu lo cu ina ka hal nan ti lu ve a hmu lo ti ti awk kan ngam deuh lo ve tuzaan ka hal nan kan na hmu maw ka ti le thangzang kan chim than te hna lai. Khrihfabu timi a umnak cacang hmasa bik te kan kawl hna lai. Tutan i Pathian bia chim ka duhmi hi zeitik hmanh ah nan nan philh ti lo ding khan ka chim lai. Zahan i kan chimmi thil pali kha nan philh lai lo dah kan zumh i philh na duh zongah na philh kho ti lai lo. Cun na duh lo chinchin ahcun na philh lo chinchin lai. Tuzaan i ka chimmi zong hi na philh hrimhrim lai lo. Philh na duh zongah zongah na philh lai lo. Philh lo ding khan ka chim dingmi an si caah tuzaan chung Pathian nih kan chimmi vialte kha hmailei vei zongah na philh hrimhrim lai lo. Vei chin zongah philh phun khan ka chim lai lo i philh lo ding bangin Pathian bia kha na rak ngaih ding ah ka duh i nan philh ti lai lomi cu Khrihfabu a um hmasa biknak cacang kha nan hngalh dih cang i hmunkhat te ah van rel ta hna usih. Kan rel hna lai hmunkhat te ah. Cucaah cun nang cu lungtum Peter na si kan ti. Cun hi lungpi cungah hin ka Khrihfabu hram ka bunh lai i cucu thihnak hmanh nih a tei kho lai lo. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa na thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thlacamnak kan ngei ta lai. Hallelujah, tu Pathian velngeitu Bawipa na min thang ṭha ko seh. Tuzan zongah na mithiang hna hika hmun ah lam a kan hruai i kan lung ai hmawng tuk. Hika hmun in rat duhnak thinlung a kan petu, thazaang a kan petu, na bia ngaih duhnak thinlung le Bawipa na hlasak duhnak thinlung he lam a kan hruaitu Pathian na si caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Lawtu Pathian, hla thiang in na min kan in thangṭhat i hla thiang saknak in nangmah biaknak kan ngei i Lawtu Pathian, kan cungah na tuahmi thil ruahro vialte le Bawipa biaktlak Pathian na sinak ah lunglawmh chimnak le biaknak thlacamnak in Bawipa caan kan hman dih hnuah na bia relnak le na bia chimnak caan ah na kan chap ṭhan ca Bawipa na min thangṭha ko seh. Lawtu Pathian, tuzaan na bia kan chim laimi vialte hi thluachuah na pek cia dihmi na biatak a si bantukin tuzaan na mithiang vialte hna kan theihter ṭhan law na bia kan chim tikah i cawh lo tein na bia hi na bia ning tein kan theihter ṭhan law hi Khrihfabu hi kanmah duhning si loin nangmah duhning in kar hna na thiammi run siter hram ko tiah na sinah thla kan cam. Kan caan a ngeitu nangmah na si, kan nunnak a ngeitu nangmah na si. Na mithiang hna bia theihter tawntu Pathian na sinak na puan hna lai ca na min thangṭha ko seh. Lawmhnak he Jesuh min na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Rep awk te pakhat te ka duhmi cu thla kan cam tikah biafang kan hmanmi pakhat te thazaang pek kan duhmi hna cu Bawipa hika hin na biakinn thiang ah kan ra ti kha hmailei ah ka vun hman ti lo ding kha ka duh ngaingai. Nika hi kan i pumhnak hi biakinn thiang a si lo i kanmah tu kha biakinn thiang kan si. Kanmah biakinn thiang tu kha thiannak zong a ngei lomi, thurnak zong a ngei lomi inn sawhsawh chungah a rami kan si ti kha hmailei ah kan philh lai lo i biakinn thiang tiah kan ti, na tlang thiang tiah kan ti lengmang mi hi hmaan dawh a lo nain dei ah auh tuk cangmi a hmaan ti lomi biafang an si caah tlang thiang ti zong in hmang ti hlah, biakinn thiang ti zong in hmang ti hlah. Biakinn thiang cu a piangtharmi nunnak paohpaoh tu kha thlarau temple thiang a si kha na run philh lai lo i cucu na thlacamnak zongah rung lam seh. Thla na cam tikah hin ka biafang hi Bible ning sak a si lo ti kha ṭha tein na run zoh lai. Hla na run phuah ve te tik zongah na hla phuahmi hi Bible bia an si a si lo ti kha ṭha tein na run zoh ko lai. Hla kan phuahmi zong Bible ning siseh, thla kan cam zong Bible ning siseh, Bible ning in kan kal ah hin Khrihfabu hi a ṭhan a hmaan cem ti hi ka hmaisa kan chim ka duhmi a si. Zani Pathian bia pali kan chimmi cu Khrihfabu ti a sullam kan chim i Khrihfabu ti sullam cu minung tampi lakin mi zeimaw tete kha Pathian he kan thim i a kan pumh i rian khinhmi bu kha Khrihfabu tiah kawh a si. Mizo nih cun kawhhran tiah an ti i Mizo i kawhhran an timi a hmaan ngaingai. Kawh ti cu Pathian nih mi zeimaw kha a kan kawh i rian a kan khinh tinak a si. Cucu Mizo holh vialte lakah cawn a tlakmi biafang cu kawhhran ti a si. Reverend Dr. Roluk nih Bible ca leh i anih cu Bible ca lehnak ah Khrihfabu ti hi kawhhran tiah a ti. Khrihfabu kan ti siah cun kanmah hi Khrih a fa kan si siah cun Pathian hi ka pu kan ti a hau. Cucaah cun Khrihfa ti a hmaan lo tiah Siangpahrang nih biatak tein a suai nuai ve i Mirang pawl ka va hal hna i Khrihfabu hi zeitindah kan auh hnga tiah ka hal hna i Khrihfa ti cu zeidah sullam si rak kan chim tuah tiah an ti. Khrih ti cu Christ tinak si, a fa ti cu children tinak si, Christ children tinak kan si ka ti. Ah, it's very good. Ah, a ṭha tuk, a ṭha tuk kan ti. Mah cun consultant pawl i a poi lo tinak kan Khrihfabu tiah kan kal i cun hei khen zong ah hin Khrihfabu nakin kawhhran ti hi a kawh zong ai kawh i khen zong a kheng ko nain a khen deuhmi biafang paoh khen ah hin mipi nih nan zulh khawh lengmang lo caah hman ciami biafang kha Khrih i a fale pawl i bu tiah nihin ni tiang cu kan kawh peng i Bible dang a chuah te tikah kawhhran timi nih a tei te si si le tuhnu kum 20 ah maw kum 15 maw Khrihfabu ti zong cu a herh ahcun kawhhran ti zong in kan thlen ṭhan te lai. Khrihfabu ti a sullam cu zumlotu tampi lakah Jesuh nih a bia le thlarau khan nang pakhat kei pakhat in kaa kip minung kha kan thim ciammam i hmunkhat i khua sa bal lomi kha a bia le thlarau in Jesuh Khrih hna kan pumh i pum khat ah kan ser i cuticun bu khat ah kan chiah dih hnuah rian sunglawi taktak khinhmi bu kha Khrihfabu ti a si. Cucaah mi hleice taktak kan si caah khika khin minung zeimawzat khika khin minung zeimawzat thimmi fonhmi kan si caah zeitluk in dah kan i dawt awk a si ti kha le zeitluk in dah kan sunlawi ti hi Khrihfabu timi biafang fiang ah hin cun a lang khun lai ti hi zahan ah pakhatnak kan chimmi cu si. A pahnihnak ah kan chimmi cu Khrihfabu hi zeitik ah dah a dir tiah cun zeitik ah dah a dir? Khrihfabu zeitik ah dah a dir? Zeitik ah dah a dir? Pentecost ni ah a dir i Pentecost ni cu zeidah sullam si? 50 tinak si. Zeitik ah nan rel? Lanhtak puai in an rel tikah mi 50 i a dirmi Khrihfabu a si. 50 ti a sullam a ngei taktak i 50 a sullam na hngalh khawh nakhnga ding caah Jew mi nih 50 an ngeihnak kong kha zan ah tawite kan chim i Jew mi nih 50 an ngeihmi cu Jubilee an tuah kum hi 50 an rak ngei i kum 50 a tlin fate hi Jubilee an tuah i cu Jubilee ah cun ngeih i hrawm i misifak mirum sal miluat ti um loin nun an i hrawmnak kum le caan simi kha Jubilee an rak ngeihmi nih a rak ngeihmi sullam cu si. Kannih Khrihfami nih Jubilee kan ngei lo nain Jew mi nih kum 50 a tlin i an nun an i hrawm bantukin kannih nih kan ngeihmi cu zei a si ti cun Khrihfabu Pathian nih ni 50nak i a derhmi Khrihfabu chungah kan um tikah Pentecost ni thengtheng i Khrihfabu derh a sinak a ruang cu Khrihfabu chungah hin misifak, mirum, sal, miniam, misa, bawi phun a um ti. ṭihnungnak Khrihfabu chungah a ummi kan si ti kha Khrihfabu a dirmi nih a ngeihmi sullam a pahnihnak kan chimmi si. A pathumnak kan chimmi cu zeitindah Jesuh nih Khrihfabu hi a der ti cun thlarau baptisma peknak in Khrihfabu a der i cu thlarau baptisma a pek hna ni Pentecost ni ahcun minung 120 kha holh dang cio in an holh i holh dang cio in an holh ko bu ah an comi thlarau mei kha caah an holh an i thei dih. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. A sullam ah thuk taktak a sullam cu Khrihfabu chung in na luh cang hnu hnu ahcun na rak ngeihmi holh le ka hmanmi holh le na hmanmi holh hi ai dan hmanh ah na comi thlarau le ka comi thlarau hi ai khah caah i theihthiam lonak pakhat hmanh um awk si lo i Khrihfabu chungah hin Babel chiatsaknak vialte lakpiak dih kan si. Kan holh ai dan hmanh ah kan comi thlarau le kan comi biatak ai khah ruangah kan nun ai hrawm awk a si. Khrihfabu chungah peng, tlang, holh, miphun thleidannak pakhat a um ti lai lo nak hmelchunhnak ah Pentecost ni ah hin holh an rak holh i cuti buin an holh an rak i theihnak a sullam a si ti kha pathumnak ah kan chim. A palinak ah kan chimmi cu Khrihfabu hi Jesuh nih ka derh lai, ka Khrihfabu hi ka derh lai ti caah Khrihfabu a ngeitu hi ahohmanh kan si lo i Khrihfabu a ngeitu cu amah Jesuh a si caah Khrihfabu hi lente ah run i cer hrimhrim hlah, run tuai hlah, run taam hlah. Na tuai taam sual a si siahcun a ngeitu pa Jesuh a ngaihchiat a si ahcun na caah harnak na ton sual lai caah Khrihfabu hi a herh a tuai taammi rung si sual lai ci ti kha zahan ah thil pali kan chimmi vun tak ṭhan kan duhmi a si. Tuzaan i peh ṭhan ka duhmi cu Khrihfabu hi min kip tampi a ngei i Khrihfabu min kip panga ti hi tuzaan ah chim ka duhmi a si. Min kip cu nan ngei cio ṭheo lai kan ka zum i min kip ti cu thei lai lai ka zum i keimah hi min kip 14 hlei a ngeimi ka si. Min tampi an rak ka sak i zeiruangah min tampi an rak ka sak tiah cun ka u le ka u le ah hin nu paruk an chuak i keimah hi a pasarihnak a pa tung chuah tikah ka u le vialte le ka cingla rualchan vialte kan nu le ka pa hi an i nuam tuk i fanu paruk vun ngei i a pasarihnak i fapa vun chuah cu ka mui ai rak dawh lo zongah khan a rak sunglawi taktak i ka pa le ka nu an rak i nuamh ning le cingla rualchan an rak i nuamh ning hi khuaruahhar taktak si. A rami kip nih khan min an rak ka sak i min kep i 14 hleinga ka ngei. Cu ka min kep tete cu zeidah si tiah cun an ka dawtnak langhternak a si. Cu bantuk cun Khrihfabu zong hi min kep tampi a ngei. Cu min kep tampi a ngeihmi cu tuzaan ah panga ka lak lai i cu min kep tete cu tuzaan ah langhter ka duhmi a si. Hi Khrihfabu min kep a ngeihmi le kei min kep ka ngeihmi hi ai lo lo. Kei min kep ka ngeihmi cu ka ni a rat ah a duhmi min paoh kha ka sak. Ka pu a rat ah a duhmi min paoh kha ka sak. A sakahnak zong ai sak ko lai, keimah sa ka kah lo bu ah. Asinain nihin tuchan i min kan i sakmi le hlanlio i min an i sak ning hi a sullam ai dang. Hlanlio Jew pawl cu min an i sak tikah an min bak hi an sinak a rak si. Tahchunhnak ka chim si cun Jacob hi vanmi he an i pai ciammam i vanmi nih na min hodah si tiah a hal tikah Jacob ka si tiah a ti. Jacob ti sullam cu ka diltlai ti zong a si i milihchim tinak zong a si. Vanmi he pa i na min hodah si a vun ti tikah Jacob ka si ti cu biadang ka chim si cun keimah hi mihruk pa ka si ti khin ai khat. Annih cu min an i sak ah an min ning bak hin an nun hi a lang i Jacob tiah an i ti a si si ahcun mi ka diltlai mi lihchim pa ti si caah a nun chung kha lih a chim ve tawn. A min ning te khan Jacob kha a um taktak. Cu bantuk cun hlan lio ah cun min an rak i sak tikah hin an min bak hi an nun nih a rak zulh ka ti lai maw? An nunning in bak in an rak i sak ka ti lai maw? An min tu kha dah an nun nih a zulh ka ti hnga? Zei biafang nih ka hman hnga? Cucaah hlanlio Israel mi hna, Jew mi hna nih min an rak i sak tikah hin an sining bak kha an min ah a rak langmi sinak an si ti hi min kep kong le min kong ah vun langhter ta ka duhmi a si. Jesuh zong hi min tampi a ngei i cu Jesuh nih min tampi a ngeihmi hna cu a zeidah an si tiah cun a min kep lawng si loin a sining taktak kha an si. Jesuh min tampi a ngei i cu a min tampi lak i vun lak ka duhmi cu mi fapa hei ti te hna hi a min a si i thah a si lainak min a si. Cun David fapa ti te hna hi siangpahrang a ṭuan te lainak min a si. Jesuh ti cu misual a kan khamh te lainak a si. Messiah ti cu tlangbawi rian a ṭuan lainak le prophet rian a ṭuan lainak le siangpahrang a ṭuan lainak min an si. Jesuh nih min tampi a ngeihmi hna i an min a sullam cu Jesuh sinak langhtertu an si. Pathian zong i min tampi a ngei i Yahweh ti cu Pathian tinak a si nain cu a min nih a langhtermi cu hohmanh nih ser lo tein amah te bakin a ummi self existent amah tein a ummi sertu ngei loin khua a sa i a um cangmi tinak a si. Cun Jehovah Rapha, Jehovah Nissi ti bantukin min tampi a ngeihmi vialte hi amah Pathian nih a sinak lawngte a min pek kha a si. A min na vun rel bak ah hin Pathian sinak kha fiang tein a lang. Nihin tu ahcun kan min kan i chim ah kan sining pakhat a lang lo. David kan i ti thong voi hnih tami te hna kan um. Joseph kan ti li lawng te chimmi kan um. Joe Abraham ti piangthar ṭung lo bantuk kan si. Nihin ahcun kan min le kan sining hi pehtlaihnak zeihmanh a ngei lo. Hla ahcun min na sinak hi ai tlai bakmi ṭhen awk kaa lomi an si. Cucaah tuzaan i Khrihfabu i a min kep ka chim lai tikah hin keimah nih min kep tampi ka ngeih bantuk kha a si lo. Pathian nih min kep tampi a ngeih bantuk a si i Jesuh nih min kep tampi a ngeih bantuk Khrihfabu sinak a muru taktak a lanh khawhnak hnga ding ca i kawhnak min kep an si ti kha langhter ka duhmi a si. Cun Satan zong hi min tampi a ngei i Satan nih min tampi zong hi a ziaza a si. Tahchunhnak ah Lucifer ti cu ai dawh tuknak langhternak kha a rak sakmi si. Satan ti cu Pathian ral tinak si i Bawipa dohnak rian a ṭuantu a sinak langhternak caah Satan ti si. Rul hlunpi ti cu rul tampi tiah min sak a sinak cu Eden dum i mihlengtu pathing kha a si tinak ca khan a si. Cucaah Satan nih min tampi a ngeihmi hi a sining a zia taktak a si. Khrihfabu min ke kong kan chim lai tikah hin nangmah le keimah nih min tampi kan ngeih bantuk kan zoh kan zoh kan zoh i kan duhmi min kan i thim i Malay kan um lio i kan min kan duhmi min paoh kan i thim bantuk min kem tampi kan ngeih bantuk khi si loin Jesuh i a dermi Khrihfabu nih min kem tampi a ngeihnak ruang cu a dermi Khrihfabu sinak taktak a langhtertu a si kha tuzaan ah kan hmaisa von chim ka duhmi si. Khrihfabu nih min kem tampi a ngeihmi lak i a ngeihmi pakhat cu tikah kan hmuh le cun Efesa dal nih relnak 19 kha na Baibal ah kau law kan rel hna hmanh usih. Efesa dal nih relnak 19. Kan dihlak tein kan rel hna lai. Efesa dal nih relnak 19 kha kan rel hna lai. Kan Efesa dal nih relnak 19 Khakha Khrihfabu i a min kep pakhatnak a si. Kan dihlak tein kan hmuh cun kan rel hna hmanh a si. Cucaah nannih Jentail mi hna ramdang mi le khua nan si ti lo. Pathian mi hna he cun naikhat nan si cang i Pathian innchungkhar chungmi nan si cang. He kha lawmhnak tampi ka ngei. Khrihfabu nih min kep tampi a ngeihmi lak i a min kep pakhatnak zei a si tiah cun Pathian zei a si? Pathian innchungkhar kha God's family Pathian i a family a innchungkhar kha kan si ti hi Khrihfabu nih a min kep pakhat a si. A hlan ahcun Khrihfabu hi party le group ah kan rak ruah i party le group kan rak ruah caah bia kan chim tikah kan biaphawh le kan biachim hi phundang. piin a rak kal tawn. Sinain Baibal kan vun zoh tikah Khrihfabu a piangtharmi vialte hi Pathian nih zeitindah a kan hmuh ti cun ka innchungkhar kha Pathian innchungkhar kha i member nan si ee ti. I kan dihlak te hin innchungkhar khar a ngei lomi hohmanh kan um lo i nupi ṭhimi zong innchungkhar khar kan ngei, a ṭhi lomi zong innchungkhar khar kan ngei i innchungkhar khar kan a fiang lomi pakhat kan um lo. Innchungkhar khar a ngeimi lawngte, innchungkhar khar a ṭhangmi lawngte kan si caah Khrihfabu hi zeidah a si ti na fian khawhnak hnga ding caah na innchungkhar khar ah na kir ṭhan lengmang lai ti hi tuzan ah fianter kan duhmi a si. Meeting nan tuah tik i biachim na thiam khawhnak hnga ding caah na innchungkhar khar ah zeitindah bia na chim ti kha na mitthlam ah a hmasa bik bak ah na cuanter peng lai i innchungkhar khar a cheu pa pawl cu nupi le zong rak bal ve ṭung lo, fale zong rak bal ve ṭung lo ahhin Khrihfabu ah mirang a hmangmi le mihro a hmangmi tampi kan um. Kan nu hi pum ahcun keimah nakin a ngan deuh mi a lo. Asinain tha ahcun kan nu hi ka tei ngaingai ka duh bang in ka tuah khawh. Ka duh bang in ka tuah khawh i asinain tha cun ka tei tuk nain ka nupi ka dawtmi ka nupi si caah innchungkhar kha hi a ṭhangmi innchungkhar kha pakhat kan si caah than ka tei tuk ko nain zeitik hmanh ah hro ka siang lo i a lungfahter hi fakpi in ka hrial mi si. Zeiruang dah a lungfahter ka hrial tiah cun a lungfah ding ka hrial cun ka ṭih ca si lo. Tha hoi na cun ka poih lai, ka duhnak paoh ah ka chiah khawh ko lai. Ka kut han ai tum sual ding maw ke a rawk dih ko lai. Cu tluk cun ka tei ko nain ka dawtmi ka nupi ka innchungkhar kha si caah awrha nih ka chanh hi a tlawm ngai le a um keimah nih cun a um lo ka ti lai nain amah cu hal ahcun a awrhang pa ko ti cu a ka ti men lai asinain keimah nih cun awrhang in ka chawn bal lo tiah mi sin zong ah ka chim i atu um lio zong ah ka ti awrhang in ka chawn bal lo ka ti ko amah nih khan cun caan caan ah cun na ka ti ko na ka lak pa ko ti zong ka ti men lai nain keimah lei hmuhnak cun ka nupi hi ka lak in ka thei lo ka fale tete zong hi lak ka siang lo zeicah cun ka chungkhar an si caah si. Anih hin Thantlang peng si i kei hin mi a peng ka si. Innchungkhar khar ah mi a peng pa le Thantlang peng nu khua kan sak i fa kan ngeih tikah peng kong kan ceih ti lo. Nang nu pawl kan nih Thantlang peng ka len thu kan nih mi a peng pa lei khan thu tiah kan innchungkhar khar ah zeitik hmanh ah kan ceih lo. Zeicahtiah cun innchungkhar khar ah peng thlarau a tlau i holh thlarau a tlau i zei thlarau lawng dawh te cun i dawtnak thlarau lawng lung ah ka ṭih lo nak ka rak lo i daw tein ka pehtlaihnak a ruang cu ka dawtmi ka innchungkhar kha si ka si. Khrihfabu hi kan innchungkhar kha a si cu. Fale tete pali ka ngei hna, upa bik hi kum 12 si. Ka fapa te hi kum 10 si, kum 10 rak tlin deuh hlan ah kum 9 hrawng si lio si lai. Mileng ka ngei hna, ka ti deuh khin nih ka ṭhut um kha ka hun rem deuh kei zong cu innchungkhar ah sikan a ngei ve mi ka si tikah an ṭhut to kha maw ka tabo chiang deuh maw ka lung a tling deuh lo zeitin nih si fak deuh te khan ka rak rak bal. Hngap tein cungah kai i thangzan kipzan meeting kan ngeihnak ah bia ka chuahmi cu ka pa ziah mi lakah kan hnulei zan kha na ka khan na ka ti mi lakah in ti ve ning law na duh lai maw tiah ka ti. Aw ka fapa kum kua hmanh hi awhrang in chawnh a duh lo ahcun ka fanu le tete hmanh hi rang an duh lo a si si ahcun ka Khrihfabu chinchin Khrihfabu chung i bia ka chim le holh ka rel ah hin zeitluk in dah ka rak hna awk a si ti kha ka lung a fiang taktak i Khrihfabu ka pehtlaih hna nak i ka saya cu ka family life kha Khrihfabu chung i cawlcangh zia ka thiam khawh nak hnga ding ca ka saya a si. Pathian minung hna, hi Khrihfabu hi ai tong sawhsawh menmi kan si lo i nu le va cu thi le sa kan i tong i innchungkhar khar ah kan i fonh. Kannih cu thi le sa nakin a fek deuhmi a bia le thlarau in ai fonhmi Pathian innchungkhar khar kan si caah na nupi hmanh na rak siang ve lo si ahcun, na fanu le na fapa zong na rak siang ve hna lo si ahcun, thlarau lei in na nu le na pa le na fanu le na fapa hna le Khrih na unau pawl vialte hi na lak hna ding a ruang pakhat an um lo i an lungfahter lai ding hi na hrial dih cem awk a si. Kan Pathian nih thangṭhat ko seh. Amen. Nina Pathian bia kan i ruahnak hi tawite biahalnak in a hung chuakmi cu ni nih pastor a ngei lo pawl deacon hi cu nan dirhmun a sang ngaingai nan min ah hin deacon pastor nan si tiah ka ti hna i deacon zong nan ṭuan i pastor zong a ṭuanmi nan si tiah thazaang zong nihin kan i pe i cu pa ahcun Timote chungah kan zohmi cu Khrihfabu hruaitu a simi cu a innchungkhar kha kha ningcang tein a nupi le a fale kha a a kuri khomi si lai. A innchungkhar kha ṭha tein a kuri khawh lo a si si ahcun Pathian innchungkhar kha nih mithiang hna chinchin kha a kuri kho hna lai lo tiah a ti. Khrihfabu hruaitu sinak zongah hin Pathian innchungkhar kha Khrihfabu le kan innchungkhar kha hi cuaikhai bakmi a sinak a sullam cu hi Khrihfabu hi party si loin family kan si caah a si ti hi na rat phil hrimhrim lai lo hi. Zapi hmai na dir tikah hin inn i na nupi le na fale hmai na dir i an lung a fak sual lai, an thin a hung sual lai ti ralrin tein bia na chim i dawtnak tein bia na chim bantukin na unau hna sinah bia na chim tikah dawtnak thlarau kha hmai na sak ko lai, bia na run chim zungzal lai ti hi Khrihfabu i a min kem pakhat Pathian innchungkhar kha nih a langhtermi a si. Cun Pathian innchungkhar kha nih a langhtermi thil tampi lakah pahnihnak cu innchungkhar kha ah mah nak upa deuh in ka u tiah kan au. Ka u tiah kan i au i ngakchia deuh hi ka nau tiah kan i au i kannih innchungkhar kha fanu le fapa kan ngeihmi hi upa bik hi u u tiah an auh. Pa te hi tata tiah an auh. Nu a laifang hi nau a ngeih rih caah a nau ca zong ah hman awk ṭhami, a u ca zong a ṭhami cu a u ca a nau, a nau ca u a si caah unau tiah kan ti. A hniang bik kha a zapi te i hniang bik si caah na nau tiah kan kawhter hna. A hniang bik kha na nau, nu a laiva kha unau, cun pa kha tata, upa bik kha u tiah kan auh hna pi hna i an min zeitik hmanh in an au bal lo. Zeiruangah cun unau bak kan si caah a si. Cucaah cun Khrihfabu hi innchungkhar kha nan si caah nanmah nak upa deuh hi ka u tiah nan run i au hrimhrim lai ti hi biacah kan duhmi hna Baibal nawlngeihnak in cah kan duhmi hna cu Pu Sung Nu hi nangmah nak an upat deuh seh cun Sung Sung Nu tiah ti hlah. Sung Sung Nu na kawpi ṭha tuk ti hlah. Pu Sung Nu na kawpi a ṭha tuk tiah na u a si caah ka u tiah na run ti hrim lai. Omi u Omi pa tiah na ti. Omi pa ti hlah. Ka u Omi pa na run ti hrimhrim nan ning run hngal hrimhrim hna seh. Zeicahtiah cun Khrihfabu i Khrihfabu cu zeidah kan si? Chungkhat Pathian innchungkhar kha kan si caah nangmah nak upa deuhdeuh ko hi ka u Masinu tiah ka u ti kha ziah na then duh lo. Zum lo tu tu nih an kan chuh na hngal ma ni cu Kawl ah um lengmang mi si na hngal lai. Kawl dawr na kal tikah piangthar lo nu khi zeitin na kawh? Amah dah na lo le na ti. Piangthar lo nu vial kha amah na ti. Piangthar na unau taktak tu kha amah na ti duh lo ah kha a sual bak mi si. Kawl pa nih dawr ah ahcun zei kan ti? Pa kanmah nak ngakchia deuh nih a ha seh cun kanmah nak ngakchia deuh kha zei kan ti? A pu le kan ti nih. Kawl pawl hmanh kha a pu amah ti an hman i anih cu zum lo tu hmanh nih lo a pu amah ti an hman cu kannih cu piangthar kan si. Paul nih zumtu unau pawl hi a chawnh tik hna ka u le ka nau hna a ti. Upa le ngakchia an i cawh caah ka u ka nau tiah a ti peng hna. Amah nak a nau deuh pawl caah ka nau ti biafang a hman i amah nak upa caah ka u tiah hman. Paul lamkaltu hmanh nih zumtu kha ka u le ka nau hna a ti si ahcun kannih zong kan i kawh tikah hin nangmah nak upa paoh hi ka u tiah nan rel ko lai. Nangmah nak upa deuh paohpaoh ka u tiah kawh a hmang lomi cu mining hngal Khrih Thlarau i unau kan si a. a fiang bak lomi nan si hi rin i hngal u ti hi cah le del ta kan duhmi hna si. Zeiruang ah dah ka u tiah na kawh lai tiah cun unau taktak nan si caah khan a si. Pulpit cung i bia kan chimmi a hmaan lengmangmi cu kannih cu unau bantukin kan um awk si nan timi bantuk kha a hmaan lo taktakmi si. Unau bantuk kan si lo i unau a si taktak kan si. Unau a si kan sinak cu thlarau le biatak in hrin ṭhannak kan co caah Pathian innchungkhar kha aa fonhmi hrin timi thi thikhat sa zakhat bantukin hrinmi unau taktak kan si caah ka u ka nau tiah nan run i ko hrimhrim lai ti hi Family timi nih a ngeihmi sullam te hi chim ka duhmi si. Na umnak Khrihfabu i a min te na hngalh lo caah kaw i kawh awk zia zong na thiam lo cu. I kawh awk zia na thiam lo nak a ruang cu mi zeidah a si ti kha nai hngalh lo caah nangmah le nangmah nai hngalh lo caah na sining hi langhter ka duh cu na sining tampi lak ah pakhat cu Pathian innchungkhar kha nan si caah Pathian innchungkhar kha a ummi paohpaoh hi unau lawng te kan si caah nangmah nak upa deuh hi ko u na ti lai i nangmah nak a nau deuh tu hi ka nau tiah na min au hrimhrim lai ti hi innchungkhar kha nih a langhtermi biathli a si. Pathian riantuantu pastor tampi ka ngei ve hna i keimah nak upa deuh pawl cu saya ti ka auhmi hna nakin ka u ti hin ka auh deuh hna i kei pastor ka si tikah deacon tampi kan ngei hna i cu kan deacon i upa deuh paoh keimah nak i upa deuh paoh hi ka u ka ti dih hna. U Sui pa, U Meng pa, U Tlang pa, U Par pa tiah ka deacon kan deacon pawl hi ka u tiah kawh ka auh dih hna. Pastor pawl i keimah nak upa deuhdeuh paoh hi saya tinak nakin U Sui pa, U Par pa tiah ka auh dih hna. Keimah nak upa deuhdeuh paoh hi ka u ti thlak lo cu ka thing a za i ka tuk a sum. Nannih cu nan ning a hngal ngaingai. Norway nan phak zong ah hin nan ning hngal ve hna seh. Khrihfabu thlarau sinak ai thleng lo. Norway na phak zong ah Norway kan phung si tiah nangmah na upa deuh dah maw John tiah titer hna lai ci. Nan fale ṭha tein nan cawnpiak hna lai. Norway cu an min in an i au tiah maw nan fale hi nu le pa tiang min auh i run cawnpiak hna lai ci. Nan run kham hrimhrim hna lai ti hi ca kan duh ngaingai mi hna a si. Cucu pakhat kan duhmi hna cu Muslim innchungkhar kha in zuamcawh kan duh hna i Muslim pawl cu an kalnak kip ah hin an biaknak phung le ning hi an i kalpi. Kannih Laimi cu nan kalnak kip ah hin nan sinak paoh khan i thlau dih. Kinglang he nan i lo. Kinglang cu a kalnak kip ah a ti a ti a kal tak, a ti a ti a kal tak. Kha bantuk khan Laimi cu kan nunphun i ai dawhmi zong kha ramdang kan phak a cang ah kan thlau, ramdang kan thlau kan thlau atu hi kan sinak pakhat hmanh kan i ken ti lo. Lai lei ah cun kanmah upa le cu ka u, ka pa tiah kan au i tu ramdang nan rak phak tikah hin ngakchia tete zong mi min tete mi auh nan hmang i hihi Bible ai kalh ngaingaimi a si. Bible na kan cawnpiakmi cu Khrihfabu chung i piangthar unau vialte hi zeitik hmanh ah hmaan upa hi ka u, ka nau tiah i kawh ding hi Cathiang na kan hmuhsakmi a si ti hi na run thiam lo ding ah ka duh ngaingai mi si. Cun Khrihfabu le innchungkhar kha hi tahchunh a si caah innchungkhar kha ah hin law kan ngei lo. Innchungkhar kha ah hin bylaw nan ngei lai ti ka ruat lo. Bylaw nan ngei maw? Bylaw nan ngei nan innchung nan luh le cangka tein fanu le cu zan ah cu zat ṭin lai cun na tuar lai cun si lai timi law pakhat hmanh nan ngei lai lo nain nan ngeihmi cu unwritten law tu kha cu tial ṭung lomi lungchung cun law cu nan ngei i nupi le cu vale ca cu awk tlak tein awk si timi cu law nan ngei na lo nak an lu na rak nung ciami si. Innchungkhar kha sikan tampi kan ngei nain cu sikan cu vanpang ah kan tar in sikan in innchungkhar kha ṭhing kan i tim lem lo. Cu bantukin Khrihfabu hi saupi a chan sau seh ti nan duh si ahcun Khrihfabu kilvennak ah phung le law hi run hmang hlah ti hi thazaang he kan duhmi hna si. Kan Khrihfabu hi kum phunghra kan kal i phungphai tlawmpal te kan ngei i phungphai tlawmpal te kan ngeihnak hi kum hnih kum thum lawng si. Kan phungphai hi a saunak in kan ṭial i hmai thum lawnglawng si. Tlak thum lawnglawng si. Tawi te. Cu hmanh cu catial in kan ṭial. A chiat tete khin ṭial ahcun hmai khat ah a dih ding khi si. Khrihfabu a sertu zeitik hmanh ah law by law a si bal lo. Phung zong a si lo. Phung cu zeitik lawng ah kan hman te ahcun kan ai a puan i rem lomi kan ngeih hna i phuah le tawi kan duh tik hna lawng i vun lakmi law an si. Khrihfabu a sertu hi zeitik hmanh ah law an si bal lo i i dawtnak tu hi a si ti hi nan vun philh lo ding ah ka duh ngaingai mi si. Cucaah Jesuh nih a derhmi Khrihfabu hi zei he dah tahchunh te cun innchungkhar kha le a tahchunh i innchungkhar kha le a tahchunhnak a ruang tampi lak i a khatmi cu innchungkhar kha i kan i dawt bantukin Khrihfabu ah hin nan i dawt bak lai ti hi langhternak ah Khrihfabu hi family he a tahchunhnak a ruang a si ti hi tuzaan ah Khrihfabu i min kir tampi a ngeihmi lak i a min kir pakhat cu innchungkhar khar a si. Innchungkhar khar ah kan i dawt cikcek bantukin Khrihfabu ah hin van i dawt cikcek u. Nan i dawt chung paoh cu law a hau lai lo. Constitution zong a hau lai lo. Nan i dawt lo tik tu ah law nan herh te lai. Nan i dawt chung paohpaoh cu law nan ngeih zongah Jesuh ai din lai i nan i dawt lo tik tiah nan ngeih tikah law kha nan lak te lai. Nan i dawt chung paohpaoh cu zeitluk law nan ngeih zongah nan law hi Jesuh chung ai tin lai. Khrihfabu a sertu hi law a si bal lo i Khrihfabu a sertu zei a si ti cun i dawt hi si. Zeitluk in dah kan i dawt lai ti cun chuahpi unau kan i dawt tluk tein kan innchungkhar hna nih kan i dawt bantukin Khrihfabu ah in run i daw law hi Khrihfabu hi chan saupi a kal ko lai. Khrihfabu min ke pakhatnak cu innchungkhar kha ti a si ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak hi langhter ka duhmi cu Khrihfabu min ke pahnihnak cu khoika kan hmuh tiah cun kuatkhat Peter dal nga kha kan zoh ta hna usih. Kuatkhat Peter dal nga relnak pahnihnak le pathumnak. Kuatkhat Peter dal nga relnak pahnihnak le pathumnak. Kan hmuh ahcun kan dihlak tein kan hun rel hna lai. Kuatkhat Peter dal hnih a dal nga relnak dal nga relnak pahnih le pathum. Kha hmun khat te van rel hna usih. Pathian nih a rian a tuurun a phaltu kha si u law, Pathian nih zohkhenh hna seh ti an duh hna bantukin lungtho lo si loin lungtho tein zohkhenh hna u. Rual nan hmuh ding men ah si loin rual nan duh taktak ruang tu ah nan rian kha ṭuan u. Okay. A di maw? Pahnihnak tiang a za ko. Pathumnak zong kan rel ta si ko. Nanmah zohkhenh awkah chiahmi hna kha a uk in uk hna hlah u, sihmanhsehlaw an i zohchunh ding tu si i zuam u tiah kan nawl hna. A pahnihnak Khrihfabu min ke cu zei a si? Khrihfabu min ke pahnihnak cu zei a si? Khrihfabu min ke pakhat cu innchungkhar khar. A pahnihnak cu zei? Atu nai na relmi kha zei a si? Khrihfabu min ke pahnihnak cu zei? Tukhan ma si turun? Tukhan ma si turun? Turun. Khrihfabu min ke a pahnihnak cu turun a si. Turun tiah zeiruangah dah Jesuh nih Khrihfabu hi zeiruangah dah turun tiah Khrihfabu hi Jesuh nih min kep a pek i Bible nih min kep a pek ti cun tu hi an hruh tuk i tu an hruh tuk caah khaltu an herhnak langhternak ca si. Khrihfabu zong hi kan piangthar hnu ah hin kan hrut ngai. ngai hruaitu a haumi mibu kan si. Tuurun cu an hru tuk i tuu tuurun cu an fim lo tuk i anmah te lawng thlah an si ahcun rawl umnak zong an i hngalh lo, ti umnak zong an i hngalh lo i anmah te zong in an i kilven khawh lo caah tuurun nih zeidah a herh? Tuurun nih a herhmi cu tuukhal a herh i cu tuukhal a ngei tikah tuurun nih a ṭuanvo cu zei ti si? Hmai ah a kalmi a tuukhal pa aw ṭha tein ngei i a tuukhal pa aw lei i kal i ti umnak lei a hruai seh ti va din i ramhring lak i a hruai seh le ramhring lak ah va bawh ei va ei i inn lei a hruai seh le thlam chungah va kal ding kha tuurun nih a ṭuanvo ngan cem a si. Cucaah zei ruangah dah Jesuh nih hin Khrihfabu hi tuurun he a kan tahchunh ti cun tuurun bantukin amah tein ai kilveng kho lomi kan si. A ṭha le ṭhalo zong ai hngalh lomi kan si. Rawl zong kanmah tein ai pe kho lomi kan sinak le kan fim lo tuknak langhternak caah Khrihfabu hi tuurun he a kan tahchunh. Khrihfabu hi kan hrut ngaingai. A tlakpi thu in nanmah Khrihfabu lawng ka si loin vawleicung ummi Khrihfabu a tlakpi in kan rak fim lo. Kan fim lo ka ti tikah pastor pawl cu kan thiam lo ti lei shoot khi si loin a tlangpi thu in khoika ah kan kal lai ti hi member nih hin theih a si tawn lo. Theih a si lo caah Khrihfabu pakhat a dir tikah zeidah kan herh? Hruaitu bak kan herh i cu hruaitu nih a kan hruainak poah ah nawlngai tein kan kal hi Khrihfabu nih kan ṭuanvo vialte lakah kan ṭuanvo ngan cem a si ti hi nan van philh lai lo. Vawleicung pumpuluk hi minung thluak pali panga cungah a le a si. Keimah ram nan thei deuh lai i hi vawleicung sipuai vialte hi family panga paruk nih an control mi a si ti si. Sipuai a cia zong hi vawleicung minung pali panga kut cungah um ti si. Vawleicung i ti ai herhmi minung billion a ummi hi minung pakua hlathuak ah billion hi khua kan sa ee ti si. Cu bantuk cun Khrihfabu chung zong ah hin zapi cu pumh a si ah kan kal a ti in kan ti pakhat kan i pumh ahcun a za hla kan tummi kan sak ah kan i nuam a ti in kan ti sawsawh i zeihmanh kan ruat lem lo i inn le biakinn a hatmi tuurun kan si. Hi Khrihfabu chung zong ah hin pakhat ṭhiamṭhiam kan an si lai. Khrihfabu hi hmailei ah zeitindah kar a hlan te lai i zeitindah a cawlcangh te lai ti khua ruatmi hi nan Khrihfabu chungah hin kutdong zet lawnglawng an si. Kutdong zet nih hin khua nan ruat lai. Hmailei ah Khrihfabu hi zeitindah kar a hlan lai ti khua ruattu cu kutdong zet lawnglawng nan si. A dang hi cu pumh a si poah ah nan i pum lai i a din nan chuak lai i thawhlawm pek caan a phak ah a sop khan an ei thlak lai. Cu sawsawh si ko lai. Sualnak an tuah si le sual phawt ding ah ready nan si lai i ṭhatnak an in tuahpi hna si le lawmh bia chim kha cu nan i sum ve lai. Cucu Khrihfabu umtuning nanmah lawng si loin vawleicung Khrihfabu umtuning cu pakhat bak a si caah lu ṭhu hi kan rak fim lo. Zeiruangah kan fim lo ti cun kanmah pumpak rian in kan rak ruah lo caah khan kan fim lo hleicenak a ruang bik cu si. Cucaah Jesuh nih Khrihfabu hi zei he dah a kan tahchunh ti cun tuurun he a kan tahchunh i tuurun cu khantu a ngei lo ahcun canghngia rawl ah aa cang dih colh. Pathian minung hna kannih cu Jesuh nih Khrihfabu hi tuurun he a kan tahchunh caah kanmah tein himnak lei ah kal thiammi kan si lo i hi tuurun a khaltu tuukhal lianngan kan ngei i cu tuukhal lianngan kan ngeihmi cu amah Jesuh Khrih a si. Jesuh Khrih nih ṭha tein a khalh lo ahcun mi hi tuurun rual hi kan lak zong a hngal lo i rawl umnak zong a hngal lo i ramhring umnak zong a hngal lo i tuurun mual kan si ti hi nan kan philh lai lo i cu tuurun nih kar a hlan tikah khoika dah ka tuukhal sang Jesuh nih hin ti ding seh ti a ka duh, zei bantuk rawl dah pek a ka duh ti kha ṭha tein kan tuukhal man a simi Jesuh mithmai zoh tein kar hlan a thiammi nan si a si si ahcun hi Khrihfabu hi caan saupi Pathian nih a hman ko lai. Cu kan tuukhal man Jesuh cu mithmuh in a kan khalh lo hmanh ah thlarau in a kan khalh i cu thlarau a kan khalhnak ahcun ho nih dah a lak hleice lai ti cu hruaitu. thinlung le nunnak ah khan kan tuukhal nan Jesuh thlarau kha a lang hleice lai i nan hruaitu hna nih an in hruainak hna kha tuurun vialte nih nawlngai tein nan zulh hna si ahcun hi Khrihfabu hi kum saupi a ṭhawng ko lai. Sinain kan fim cio ko tiah nan hruh nan i hngalh lo a si si ahcun nanmah bing cio nan kal a si si ahcun canghngia rawl ah nan i cang dih lai. Hihi Norway ram canghngia ni sau pipi hasau pipi rawl ah nan i cang dih ko lai. Hihi ralrinnak pek kan duhmi hna si. Tuurun nih a herh bik cemmi cu tuukhal ṭha a herh i cu tuukhal ṭha tuukhal nan kan ngeihmi cu Jesuh a si. Cu Jesuh nih a vun hman chinmi tuukhal cu Khrihfabu tlangtlatu pawl upa hi an si. Cu tlangtlatu pawl Khrihfa upa nun ah hin tuukhal ngan Jesuh thlarau ai phuang i Khrihfabu chungah khua nan khannak le an in ṭhithruainak hi nawlngai tein bak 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 tiah tukal bantukin na run zulh lo si ahcun hi Khrihfabu hi a tlawmte chimchap cu khuatlawmte khuate nawl sual cio na tiah phungthluk kan ngeih bantukin a tlawmte chimchap i sik cu a har. Member zanga zaruk a simi lak i buai cu ai thei lo. Nannih bantuk sawma ruk he hin nan dihlak nawn cu nan si ko i a baumi tlawmpal ka um nain mahi nan si ko. Nanmah chimchap nan i dawi ko le nan nawl nan i ngei lo i nanmah bing cio in nan rak fim a si siahcun hi Khrihfabu barozat hi a hruai a har ngaingai lai. Nan lu a linh caan tampi a um lai. Pathian minung hna Khrihfabu hi Jesuh nih zei he dah tahchunh ti cun tuurun he a tahchunh. Keimah nih tuu ka rak hruai bal i Bible sianginn ka kainak hnga ding caan kuli ka rak lek i tuu ka rak hruai i cu tuu kan hruaimi lakah cun meheh kan rak hruai chih. Tuu zakhat kan cawk ah meheh hi pakul 30 an i tel i meheh cu hruai awk an an tuk. Tin tuu cu lanpi ah khan lanpi ah ka hmai ah kan kal i tuu cu tak tein an kan zulh i lanpi ah hmai bik a kalmi tuu nih khan hmai bik a kalmi lanpi ah pa kha a zoh i tuu le tuu kha an i zul i zeitik hmanh ah tuu an pial lo. Meheh cu si lo. Group kha an kal i meheh cu tubu kha vun tan i khattelei ah khan mi hau kha va tam, a va tam nih khan khattelei kha tang ṭhan i khattelei ah va tam. Meheh hruai cu a khan an kai an i su chap meheh hruai cu a har ngaingai. Tuhruai cu a fawi te. Lanpi ah pakhat kan kal i cu lanpi ah cun an dihlak tein a kan zulh i kan dir si le an dir, kan zong pakhat a hau. An dihlak te hi hau mi chung a kalmi an lo. Cucu tuu nun cu si. Cheng in ka zuan si le an dihlak tein cheng ah an tang. Khatalei cun nawl an ngai tuk nain khatalei cun an fim lo taktak. Cucu Khrihfabu cu kan si. Hruaitu ṭha kan si siah cun Khrihfabu hi ningcang in a kal lai. Cucaah tuurun he Jesuh nih a kan tahchunhnak a ruang cu nawlngeihnak thlarau kan herhnak kha tuurun he a kan tahchunhnak a si. Innchungkhar kha le a kan tahchunhnak a ruang cu i dawt a herhnak langhternak cu a si. Tuurun he kan tahchunhnak a ruang cu hruaitu nawlngeihnak a biapit ning fianternak caah tuurun he a kan tahchunhnak a ruang a si ti hi tuzaan ah a pahnihnak ah langhter ka duhmi a si. Pathian minung hna Khrihfabu hi Jesuh nih tuurun he a tahchunh caah tuurun nih a himnak cem cu hruaitu a simi a tukhal nawlngeih a si bantukin Zeitik hmanh ah Khrihfabu hi kan tukhal ngan a simi Jesuh ṭhithruainak tangah fawt lo le tlau lo tein kaa lut hi a biapi taktak ti hi a pahnihnak Khrihfabu min ke langhter a duhmi a si. A pathumnak min ke cu Efesa dal hnih relnak pakul 20 21 22 ah khan um i van zoh ta hna hmanh a si. Efesa, atu nai kan kau ciami Efesa dal hi relnak pakul, 21, 22 kha kan dihlak tein hmunkhat te ah thang nawnpi kan rel ta hna usih law Khrihfabu min te pathumnak kha nanmah in nan vun chim lai. Hmunkhat te rel hna usih. Nan ti zong lamkaltu hna le profet hna nih a hram an rak bunhmi cung i sakmi inn nan si ve cang i a kil lung cu Khrih Jesuh kha a si. Inn cu a ningpi in i ṭhen lengluang loin hmunkhat ah a dirtertu cu amah kha a si i Bawipa biakinn thiang ah a chuah cangtu cu amah ṭhiamṭhiam kha a si. Amah he nan i pehtlaihnak thawngin nannih zong hawi dang vialte he Pathian nih a thlarau in a um khawhmi inn ah ser nan si cang. Khrihfabu min ke pathumnak cu zei a si? Zei a si? Khrihfabu min ke pathumnak cu zei? Zei? Inn. Khrihfabu min ke cu inn a si. Kannih member dihlak te Khrihfabu hi thlarau umnak caah sakmi inn pakhat he Jesuh nih a kan tahchunh. A fawinak in ka tahchunh si ahcun mi hi inn hi khoika dah dir te cun foundation cungah dir. Hi atu i Norway ka rak kal i a hrusa ngai an ka chimmi cu Norway innsaknak foundation a si. Nan inn hi dot khat a si zongah a tam vun ah foundation thukpi an cawh i inn tang ah foundation fek taktak in tuahmi cungah khua sami nan si. Zeitluk thlichia hlan lo ah foundation a ṭhat tikah kan in ai hngilh lo ti cu nan dihlak in tete nan khan. Norway le ramdang i inn nan sakning a ṭhu sanmi le kannih Laitlang i inn kan sakmi ai dannak cu kannih cu kan sak thluahmah i kan foundation hi bancen si. Bancen zong cu aa lo vawlei ah khin keu tein kan suah i tung te kan bunh i hi cen hi vawlei ah kan bunh i inn sang taktak cheng palang ah kan tan. Kan inn sak ning hi a pur dih lo hi Pathian nih hramhram in a tlaih i si. A men lo ngai ngai. Cucaah cun inn kan sak khawhnak hnga ding ca zeidah a biapi ti cun foundation a biapi. Khrihfabu zong hi inn bantuk he kan tahchunh caah foundation cungah hram a thlami a si. Cu foundation cu zeidah a si tiah cun apostle pawl le prophet pawl kha foundation an si. Prophet pawl le foundation prophet pawl le lamkaltu pawl foundation cungah sakmi inn nan si ti cu Khrihfabu a ka chiahnak le a nun a fehnak cu prophet pawl nih an rak chimmi bia le apostle pawl nih an rak chimmi bia Bible Prophet pawl le prophet pawl le apostle pawl nih an rak chimmi Bible cungah sakmi inn an si. Cucaah Khrihfabu a feh khawhnak hnga ding caah biapimi cu a foundation biapi. A foundation cu zei a si cun prophet pawl nih an chimmi, lamkaltu nih an chimmi Bible chung i hram a bunhmi Khrihfabu nan hung si zungzal lai ti hi a pathumnak min kep nih a langhtermi a si. Cu apostle pawl le prophet pawl nih an chimmi cungah inn sakmi nan si caah nannih cu tlakrawh tlang tete le tung can tete hmanmi member pakhat pakhat cio hi tlakrawh tlang bantuk hin an si. Cu tlakrawh tlang bantukin rual chihmi inn nganpi cu nan si. Cu inn nganpi nan saknak cu a chungah Khrih Thlarau zalong tein khua a saknak hnga ding caah inn pakhat khi sak siseh law Thlarau umnak hnga ding caah temple in chim si ahcun Pathian umnak caah temple kan sa lai ti khi siseh law a foundation hi Bible a si hnga i tlakrawh pang i hman hnga dingmi tlakrawh lung tete hi piangthar pakhat cio hin an si lai i a donghnak bik i innkil lung a phihnak le a cung bik i sak hnga dingmi cu amah Jesuh Khrih kha a si hnga ee ti. Jesuh Khrih hi innkil lunglu a si a ti. Innkil lunglu ti hi an chim nan theih lengmang lai dah ti ka zumh i innkil lunglu ti cu lung kha na tama pawl nih an sak i inn an sak i lung kha an lak i lungper ṭha deuh pawl kha an hman i a bol lo deuhmi kha an hlonh, a ṭha ṭha kha an thim i a donghnak bik ah inn kha a cunglei ton ding a si cang i ai hun ton ning tikah lungpher ṭha kha le a ngan deuh, lungpher ṭha kha hmunhma ting ti lo i an rak hlonh lengmang mi le tama pawl nih an hlonh lengmang mi voi tam tuk hlonh a tongmi lung kha a donghnak an vun lak i a herhbaumi nosung innsak phihnak ca i vun hmanmi lung te khi Jesuh he tahchunh a sinak cu si. Innkil lunglu timi a hlan i kan rak ruahnak ahcun foundation ah khin um rua ti kan rak ruah. Foundation a si loin innpa tu ah khin ummi a si kha nan philh lai lo. Jesuh hi innpa inncung thihnak a hlan ahcun Jew mi hna hi inn an sak tikah lung in sakmi inn ah ummi an si. An inncung hi a hawlmi a tam deuh i lung an rual i an phihter tikah cu a donghnak hi a herhmi hawi he ai lo lomi lung hei phihnak te an hmanmi voi tampi hlonh a tong nain a donghnak i inn a sungtatnak an hmanmi lung khi Jesuh caah tahchunhnak ah hman in a rak um. Cucaah Khrihfabu hi Paul nih a tahchunhnak ahcun Khrihfabu hi inn he a tahchunh i Khrihfabu hi inn si law a foundation hi apostle pawl le prophet pawl nih an hmanmi an chimmi biatak hi nan ca foundation a si hnga i nannih pawl hi tlakrawh lungnung nan si hnga i cu sakmi inn chungah cun Khrihfabu ah a sa tiang inn he tahchunh kan si. Inn pakhat a dir khawhnak hnga ding caah a biapi taktakmi cu foundation a si. Hi Khrihfabu hi saupi a chan a sau i tlu sawn lo tein thlichia a hran i cawnpiaknak dik lo a rat zong i a fekmi Khrihfabu si khawhnak hnga ding caah nan ka chiahnak hi Bible pakhat a si awk a si. Sermon nan vun theihmi zong hi Bible ah um maw, lamkaltu nih an tuah maw, prophet pawl nih an tuahmi si maw ti hi Bible ah hin na rak kir ṭhan lengmang lai ti hi cah kan duhmi hna a si. Jesuh nih Khrihfabu le inn a tahchunhnak a ruang cu Bible cungah nan ke nan ṭhum lai i Khrihfabu hi Bible biatak cung bak ah an in a ṭhum dingmi Khrihfabu a si langhternak caah Khrihfabu hi inn he tahchunh a si hna a ruang a si. Voikhat cu YouTube ah khua ka zoh ve i pumh voikhat ka zoh i Laughing in the Spirit an ti thlarau in kan ni ti si. Thlarau in ni ciammam i an ni an ni kha cu cawn hau lo i ti ni cun an hngalhmi si ko caah an ni ciammam i an ni tuknak hin an mit in hang a chuak, an kaa hin cil kari a chuak i an i ṭhing kho lo, an dihlak tein suimilam pahnih chung te hna hi ngol hngal loin an ni. Ziah nan ni tiah hal a si tikah zeitin nan ni te cun Khrih ah kan i nuam tuk i kan i lawmh tuk caah ni in Pathian kong thangṭhat a si. Bible ah hin ni timi biafang hi va zoh law Pathian nih mipi sin i rawhnak a phak lai paoh ah a tuahmi cu Bawipa nih ka nih hna lai a ti paohpaoh cun rawhralnak a tlung lai ti bantuk si. Bible ah hin ni um bal lo. Pathian nih ni a chim a si cun e ka nih hna lai ti cun an rawh te tikah an thlacamnak ka ngai lai lo ti hmelchunhnak si. Cun Pathian kan biak tik zongah hin Pathian kan biak tik le thangṭhat zongah hin ni hi ai tel hrim Sinain mifim fim kha hruaitu zeimaw nih cun an nihpi ciammam hna suimilam pahnih pathum te hna dong loin an nihpi khawhmi hna hi Bible biatak cungah an hram an thlak lo caah si ti khi vun pian ta ka duhmi cu si. Hi Khrihfabu caan saupi cawnpiaknak thlichia a hrang cuahmahmi a phunphun lakah hin fek tein a dirmi Khrihfabu si khawhnak hnga ding caah Bible bak ah khan na ke in chia law apostle pawl nih tah an ti ve maw, prophet pawl nih tah an ti ve maw ti kha rili a hal law Bible ah a ummi bak khan run kal law na tlau lo hrimhrim saupi na dir ko lai. Sihmanhsehlaw Bible kha na vun lawh i Bible leng na peh cang ko cun unlimited ah na kal lai i unlimited movement ah na kal lai. Kha zei paoh te kha Jesuh min na bunh paoh ahcun zei paoh te kha na tuah dih lai. Na ca hin zeizong vialte hi thlarau thil a lo lai nain an si lai lo ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Pathian minung hna Khrihfabu i a foundation cu Bible minung a si. Bible ah ṭha tein na zumhnak kha run chia law, run ṭhum law, Bible a um lo si ahcun, Bible ah na hmuh lo si ahcun, sei sa ding kha na um lo. Bible a ummi lawnglawng hi na. biachiahnak le a hmaan lo hmaan lo ti thleibonak in a hman hnga dingmi Bible lawnglawng hi bochan awk a tlakmi a si. Keimah zong bochan awk a tlak lo, annih zong bochan awk a tlak lo, annih zong bochan awk a tlak lo i bochan awk a tlakmi cu Bible lawnglawng hi si. Bible ah nan zumhnak hrampi, nan i hruai ning, nan cawlcangh ning zong hi Bible ah run cio law thlichia ti le cawnpiaknak a phunphun a hrang zongah lungcung a sakmi Khrihfabu nan si ko lai ti hi Pathian bia nan sinah chim ka duh i Khrihfabu min ke pathumnak cu inn ti si i cu inn nih a langhtermi cu a bia bak ah foundation chia u, a bia bak ah nan ke ṭhum u ti langhternak ah inn he a tahchunhnak a si. Khrihfabu min ke pakhatnak cu family a si i cu nih a langhtermi cu i taw cikcek u tinak a si. A pahnihnak cu tuurun a kan ti caah hruaitu nawl nan ngaih awk bak si tinak a si. A pathumnak cu inn na ti caah inn nih a langhtermi cu na ke chiahnak le na foundation hi Bible bak a si awk a si ti langhternak ah min ke pathum a pathumnak a ngeihnak a si ti hi chim ka duh. A palinak min ke cu biaphuan dal hlei kuanak kha vun zoh ta law. Biaphuan dal hlei kua, biaphuan dal hlei kua cu biathlam. Biaphuan a cun biaphuan a duh cun biathlam a ti lai i. Biaphuan dal 19 relnak 7, 8 kha kan dihlak tein kan vun rel ta hna lai. Biaphuan dal 19 relnak 7 le 8 te kha hmunkhat te rel ta hna usih. I lawm usih law i nuam usih, a lianhngannak cu thangṭhat usih. Zeicahtiah Tuufa nupi ṭhit caan cu a phan cang i a ṭhit laimi ngaknu cu aa tim cang. Aa thuamnak dingah puan hmangṭhia a thiang i a car in a carmi kha pek a si cang, an ti. Puan hmangṭhia cu Pathian mi hna nih ding tein rian an ṭuanmi kha a si. Kha ka lawm. Khrihfabu min ke palinak cu zei a si? Khrihfabu min ke palinak cu zei a si? Ngaknu thiang Jesuh nih a ham ciami mo thiang tinak a si. Bible cang pakhat te nan kau chih ta ka duh. Efesa ka van kir ta hmanh. Efesa dal nga. Efesa dal nga. Relnak 25 le Relnak 25, 25 le 26 kha van rel ta hmanh u sih. A ca ai khatmi, a sullam ai khatmi si. Efesa dalnak relnak 25 le 26. Van ah Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupile kha nan dawt hna awk a si. Khrihfabu cu ti in thiang tein a ṭawl hnuah Pathian sinah a bia in a pek. Ha a zawn te kha Kawl in kan rel piak ta law a uma sinu kha. အသင်းတော်သည် ခရစ်တော်၏အုပ်စိုးတော်မူခြင်းကို ဝန်ခံတသေးသော မိန်းမတို့ Pakul le paruk 26 လောက်မှာ Se 26. ကိုယ်ခင်ပွန်းကိုချစ်ကြလော့။ ထိုအသင်းတော်သည် သန့်ရှင်းလျက်အပြစ်ကင်းလျက်ရှိသည်ဖြစ်၍အညစ်အကြေးတင်ခြင်းအရေး 26 Se se se. 26 28 မှာ အော်ဟုတ်ကဲ့ 28 ပြန် အပြစ်ကင်းလျက်ရှိသည်ဖြစ်၍အညစ်အကြေးတတ်ခြင်းအရေးအရေးတွန့်ခြင်းမှစသည်တို့နှင့်လွတ်လပ်သဖြင့်အသရေတင့်တယ်လျက်ရှိသောအသင်းတော်ကိုခရစ်တော်သည်မိမိအားဆက်သအံ့သောငါနှုတ်ကပတ်တော်ရေ၌ဆေးကြောခြင်းအားဖြင့်စင်ကြယ်တန်ရှင်းစေမည်အကြောင်းကို Okay ခါကလုံးခါကလုံးမခန်နန်းလက်သာဆိုတဲ့စည်းတဲ့ချင်းခရစ်နေခရစ်ဖဘူခါအတော်လေး ti in a ṭawl i a bia in Pathian sinah a pek na timi kha mah kha aa khi ai kaih lo ngaimi si. Khrihfabu kha Jesuh nih ti in a ṭawl i a bia in a pek timi kha si loin zeitin a si tiah cun Khrihfabu kha mingala sawng puai tuah te tikah ciarnak i dawh lonak um lo te khan a bia in ke ṭawl in a ṭawl i thiang tein a chiah ee ti khi si. Nang na ca khan cun ti na ṭawl i a bia na pek ti mah kha hmaan lo. A bia khan ti ṭawl in a ṭawl i sawngkawrnak um lo tein le i dawh lonak um lo te khan mingala sawngpuai ca i zohdawh tein mo thiang i Jesuh he ai um ding mopuai tuah ding caah thianghlim tein um dingah a chiah ee tiah a ti. Khrihfabu i a min kep a palinak cu Jesuh Khrih i a zeidah kan si? A zeidah kan si? A mo, a nupi kan si ti hi langhter ka duhmi si. Jesuh Khrih nih Khrihfabu hi a zoh tikah zeitindah kan zoh ti cun a mo thiang mingala sawngpuai i tuahpi ding i ṭhitumnak tuah te hnga ding i a ṭhit hnga dingmi mo thiang hmuh in nihin ah hin a kan hmuhmi kan si ti hi Khrihfabu min ke a palinak chim ka duhmi si. Adam ah tawi tein ka vun kir ta lai i Adam kha Pathian nih a ser i a thaw a chem i amah lawng a si. Amah lawng a si caah amah hai lomi a bawmtu ṭha bik ka ser lai tiah a ti i thu hluahmah in a ihter i a hnakruh kha pakhat in a lak i tisa in a phi i minu a ser i Adam sinah hi pek i aw mei pei ka ruh in lakmi ruh ka tit in lakmi tit a min ah nu tiah ka sak lai tiah a ti tiah Adam nih a ti. A sullam cu pa pawl nih kan i lak ve i kan kan hna kan i dap i pa hi kan hna pakhat a bau ve tiah kan ti. Sinain sibawi te nih nu hna huhnak in pa hna huh pakhat a baunak kong atu tiang cu an chim kan thei bal lo. A sullam cu zei a si tiah cun a hna kha a khiah i a lak ti kha si loin Jesuh Adam pakhatnak kha ai hngelh i ai hngelh ti cu Jesuh Adam pahnihnak a thih te lai le vui a si te lai nak a si. A hnakruh a lak i minu a ser ti cu Jesuh kha cross cungah a hnak kha fei in an chunh i a hnak in a luangmi thisen in a nupi hnga dingmi an nupi a si hnga dingmi Khrihfabu a cawk te lai nak kha Jesuh nih a rak chimter a rak langhter chungmi le Jesuh temhinnak vialte kha Adam ah a rak langhnak sullam tu a si ti kha langhter ka duh i Adam kha thu ruangah ai hngelh i cu ai hngelh lio i Pathian nih a hnakruh a lak i minu a ser i a sin ah a pek a timi cu Jesuh zong a hnak fei an chunh lai i a thi lai i a hnak in a chuakmi thisen in a ca i mo thiang a simi Khrihfabu a thisen in a tlanh a cawk te lainak le mingala sawngpuai tuah te ding i mo thiang a kawlmi a kawl te lainak hmelchunhnak a si ti hi nan vun philh lo ding ah ka duh ngaingai. Khrihfabu hi Jesuh nih va ṭhit awk i a hammi nupi thianghlim nungak thiang bantukin a mit mufang bantukin a venmi kan si. Nungak tlangval nan si dih cio ko lai kan zumh i atu nupi a ṭhimi zong a hlan ah tlangval lawngte nan rak si. Va ngeimi zong a hlan ah nungak lawngte nan rak si. Cu bantuk cun kei zong caan khat lio ahcun tlangval ka rak si ve i kan nu zong hi caan khat lio ahcun nungak a rak si ve. I nungak tlangval kan i duh i duhnak bia kan i tiam i cu kum cu kum cu tikah cun ṭhitumnak tuah kho te usih tiah biatiamnak kan ngeih cang hnu ahcun vawlei cung i kan venmi vialte lak i kan ven cemmi cu a si kan nal a si. Bala ngei lomi kan si zongah kan nungak a ṭhitmi cu ahohmanh nih kan ti hna. Ka nungak lente ai cel dikmi ka ṭih dingmi minung hi hohmanh an um lo. Keimah hi te ka si buan. A ruang cu kan nupi le le kan darling le kan nungak cu kan mitmu bantuk bak in kan venmi hna a si. Kanmah nakin kan ven deuh hna. Kanmah cu pa nih tho ah an kan bengh zongah an kan bengh awk si ko. Sinain kan darling kan ṭhit hnga dingmi nu cu a ṭhih makhan duh si ko. Ka fale kan si zongah Pu Su le si. A kan chim chin cu kan lai kan chim hna dingmi cu ahohmanh ṭhi piak. Kan tei lo zongah kan tei ṭhiamṭhiam hna. Ziah tei lomi tei cu fawi cemmi si. Ka tei men ko lai ti tu kha sungh a fawi te. A ka tei hnga dingmi va tei cu vawlei ah a fawi bik cem si. Na fiang ma? Na kai lak ahcun ka tei hnga lo dingmi tei cu a fawi bik cem si. Ka zeidah tette khan ka duhmi le chim ka duhmi si le cun kan ṭhit hnga dingmi nungak kan kilven ning kha ka chim duhmi si. Kan ṭhit hnga dingmi nungak cu tlangval dang nih an kan khat nawn ahcun kan thin hi kan ka hin a mong. Hi kan rak um lai hrawng ah hin kha kan hal cang ko lai ka rak ti. A chungle nih hin an hnabei ka rak sei setsai lo. An hnabei ka rak sei lo nak a ruang cu kei cu mihar Bible siang kai men mi zei ka si lo ca zong ah pakhat si lai. Cun kan peng zong cu ani Thantlang lei peng si kei mi a peng ka si tikah ani lei cu rian an ṭuan tuk hei ti zong si lai ani lei cu na rian thing ti zong a phunphun si ko lai bawm ko seh. Cu kan i kan hal cang ko lai ka ti hrawng ah ramdang in phone an chanh. Kanmah nih pastor in kan cah ko lai ti si. Kei kha zeitik hmanh ah a bia ai thleng bal lomi, angki ai thleng bal lomi, voi khat rat zong ah angki pawl te, voi hnih rat zong ah angki pawl te jacket pakhat cu jacket pakhat te he cun khua rak sami rak si. Pian khat tampi ka rak ngei. Cu pian khat tampi rak ngeih lio i nungak pakhat rak ti ven cu a fawi lo a Asinain kan nu hi tessa ngei ve i biathli rak ruahmi cu na thinphang hlah, na thinphang hlah. Kei cu biakam a let bal lomi nu ka si. A ka thei lomi zeitik hmanh ah vat kai tim lo, mirum zong vat kai tim lo. Keimah nangmah te hi na zia kan thei, nangmah hi bochan awk na tlak i ka fiang cang i tessa ka ngei ko tiah biathli a rak ka pek. Asinain Nu caan thong fel tuk i a ka hlen te ko lai ka ruat ka lung hi a vamh bak ngai. Cucu zeidah ka vun fianter tu tiah cun ṭhit kan timhmi nungak kan kilvennak kong kha example ka vun lak duh bia ka si. Jesuh nih Khrihfabu zeitluk in a kilven cun kan ṭhit hnga dingmi nungak kilvennak in a kilven. Khrihfabu sualnak nih a tluk a tolh ah hin Jesuh a ngaih a chiat ning khun. Zeicahtiah cun a thisen bak in a cawkmi, a tlanhmi a mo kan si. A mo kan si caah hmailei a mo hlan ah mingala sawngpuai ah dir dingmi kan si i Khrihfabu hi Jesuh i a nupi kan si caah vawlei i mingala sawngpuai kan tuah hlan ah hin tlangval dang he sualnak kan tuah lai i thingtang ah an fak lai i ti kha kan phak. Cucaah cun Khrihfabu hi nang nih cun phiatcalu na zoh nain Jesuh kan fa a simi nih cun a biapi bik cem a chiahmi cu vawlei pumpuluk nakin Khrihfabu hi a biapi deuh a chiah ti hi na van philh tawn lai lo. Na rak sunglawi tuk. Nang le nangmah nei zoh ahcun santlai lo, na aw zong ṭha lo, phungchim zong na thiam lo, phaisa zong na ngei lo tiah kanmah le kanmah kan i ti i kannih Khrihfabu ka sun le ka aw le sun i Khrihfabu tiah kan rak i ti men lai ngai. Khrihfabu cu a hmet zongah Jesuh nupi, a ngan zongah Jesuh nupi, a rum zongah Jesuh nupi, a sifah zongah Jesuh nupi kan si. Piangthar paohpaoh cu Jesuh nih a mit mufang bantukin a kilvenmi mo thianghlim kan si hi na lungthin lai lo ti hi tuzaan ah Jesuh nih a derhmi Khrihfabu min ke palinak nih a langhter. A rak mak tuk. A rak a caan ahcun kan lung a leng tawn. Ei, kei hi Khrihfabu cun ka vung i hla zong sak thiam lo, phung zong chim thiam lo, phaisa zong pek awk ngei lo le kei hna Khrihfabu ka um ve hi tiah ka rak i ti kanmah kanmah kan i zoh ah kan tha a chia thluahmah. Na tha chia hlah. Zeitluk in dah kan rak sunglawi cun Jesuh nih nangmah he i ton i mingala sawng puai tuah ding hi a hngah taktak i cutluk in mo thianghlim kan si caah a biapi cemmi cu phaisa nakin nun thian a biapi deuh, hlasak thiam nakin nun thian a biapi deuh, phungchim thiamnak nakin nun thiang a biapi deuh i nupi ṭhi Jesuh he ai um ding mo thiang hamciami na si hngalh ti te tu khan vawlei ah hin nun thiang lem tein kal law na pasal a simi Jesuh caah sunpar ngannak a phortu na si ko lai ti a si. Anmah Jew mi hna caah hin ham timi le ṭhitum timi hi a weight a khi ai tuk. Kannih Lai lei ahcun Malay ah pasal na vun Malay ah pasal um i nungak nan vun kan cah piak hna i an i lawm ngai. Laitlang lei boruak tawi ding vun chim hna lai i Malay lei in thaizing kiptu a rauh hlan ah Norway kal ding si timi tlangval ca i nupi hal cu a foi te. Kan va kal i an ṭhut den pek man cu fir fir in kan pek. Zet cun Norway kal hnga dingmi fapa ca i nungak thlah kha cu an i let lai te khan kan phang i kan kal ah a no cia deuh hmanh ah anmah tu hi an si rak hnga. An i ngai tuk zeicahtiah kan ram cu ram hau tuk a si caah Malay ah vanlawng va zuan ding, Malay Norway va kal ding, US va zuan ding cu an fanu le hi ready te nu le pa nih chia si midang tu nan kan khanh lai ti khan phang. Kanmah pastor te zong cu kan i lawm ve. Kan hmai manh le kan fanu Norway kal ding tlangval nih vun kan hal ti cun kanmah zong kan thlacam i a tuam phunmi kha lo. Sinain kan vun thlah ciammam hna awng Malay le min tong i pa le nu an vun i hmu i pa kha hmanthlak le Facebook i a hmuh ning he tlawmpal te ai uai deuh i an hmai hna kong dihlak in i kheuh hna khi a hau i a donghnak ah cun an i ṭhen. A si lo si le an pa kha Norway rak phan cang i an nupi kha Malay ah thla hnih thla thum a caam i thla hnih thla thum a caam kal ah tlangval dang he an rak tli. Tlangval dang an tli tikah Norway ummi pa cu zeitluk in dah thin a kuai cun nam i lak i a thin hngerhnak in a fak deuh. A lu in a ke tiang hi a lim dih. Pumpaluk lin in a lim. A limnak a sullam cu a nupi a si hnga dingmi a monu nih pasal dang a ngeih tak caah a si. Sinain Lai lei ummi nih cun thawng kan thanh i kan ning a zak hna i thla kan cam pan kan timi cu kha um le man um ti rih lo cu tiah pastor te nih khan vansang ah kan kan nem hna i um ngaingai um ti lem lo i a hoi lem lo cu khi a lang ṭhitum cu tiah kan ti. Cucu Lai nih phung kan ngeihmi si. Sinain Jew cu nungak pakhat na ham i ka ṭhit cang lai na ti cang hnu i padang ai duh siah cun lung na duh zat ai lak lai hau leng ah chuahpi cheh khawh si. Cucaah Mary le Joseph kha an rak i ham i thlarau in fa a vun pawi hnik tikah thlarau fa a vun pawi tikah Joseph nih a theihmi cu aw Mary hi zapi lak i ka that a si siah cun Moses phungbia ningin Mary hi leng an chuahpi lai lung in an cheh lai ti kha a phang i Mary kha le a dawt ṭung caah khan a thli tein ka mak lai ti a tinak a ruang kha Israel Jew mi caah cun ham timi le hmunkhat um timi hi a khi ai tluk mi si. Kan i hla kan sak tikah kan i cu ham ciami mo kan si tiah kan ti. Ham ciami mo kan ti bu ah hin Jesuh he ai um cia tuk in Jesuh nupi cia he kan dirhmun ai khah caah va ei cangmi Jesuh nupi kan si kha i hngal in vawlei ah hin Satan nupi ah i ser ṭhan lo ding hi a biapi. Vawlei na nun chungah hin a biapi cemmi cu Jesuh na vapa caah tesa a tho lomi padang ai duh nawnmi si lo hi vawlei nun chungah biapi bik cemmi a si. Cucaah nun thianhlim a biapitnak langhternak ah Khrihfabu hi Jesuh nih a nupi he a tahchunhnak a si ti hi palinak ah chim ka duhmi si. A donghnak le a panganak i Khrihfabu min ke chim ka duhmi cu kuatkhat Korin dal 12 relnak 12 nak kha zoh law. Kuatkhat Korin dal 12 relnak 12 le 13. Relnak 12 in zeitiang kha 15 tiang kha kan rel lai. Oh, sorry, sorry, sorry. 16 tiang rel hau si. Sau te. Pakhat Korin dal 12, 12 in 16 tiang. Man khat kan rel hna lai. Khrih nih tampi a. pakhat a si ko. Cu bantukin kannih vialte zong hi Judah mi kan si ah, Jentail mi kan si ah, sal kan si ah, miluat kan si ah, kan dihlak in pum pakhat chungah khan thlarau pakhat nih tipil a kan pek i kan dihlak in thlarau pakhat kha din awkah pek kan si. Pum hi nge pakhat lawng a ngei lo, nge tampi a ngei. Ke nih in thawk sehlaw kei cu kut ka si lo caah pum chungah kaa tel lo ti sehlaw, cu nih cun pum nge a si cu ngolter hnga maw? Ngolter hlah. Hna nih kei cu mit ka si lo caah pum chungah kaa tel lo ti sehlaw cu nih cun pum nge a si cu a ngolter hnga maw? Ngolter hlah. Tha ka lawm. Asiahcun a donghnak bik i Khrihfabu min ke panga cu zei a si? Zei a si? Pum a si. A zei ruangah dah Jesuh nih hin Jesuh tiah hei ti ko i catial cu Paul a si ko bu ah Jesuh nih a derhmi Khrihfabu hi zei ruangah dah pum he a tahchunh tiah cun member vialte hi unity lungkhahnak kan ngei i ai bawm ning lawng te kan si hmelchunhnak ah hi min ke panga nak hi a ngeihnak a sullam si. Ka vun kir siah cun family innchungkhar kha min ke te bunnak ruang cu i dawt awk a sinak ruang a si. Pahnihnak cu zeidah a min ke si kha Tuurun a sinak cu nawlngeih a herhnak min ke a si. Cun ta inn cu foundation a si. Inn nih a biapi cemmi cu foundation a si. Pathian biatak cungah Khrihfabu hram a bunh a herhnak a si. A palinak min ke cu zei? Jesuh Khrih mo mo nih a langhtermi cu Jesuh Khrih kan pasal he a tak in kan i um hlan ah tisa a rak phoh lomi nungak thiang kan si a biapitnak langhternak min ke a si. A donghnak bik min ke cu pum a si i pum pakhat nih hin kut ke hna tiah member tampi a ngei mit pahnih hna awng kut le ke tampi a ngei bantukin Jesuh Khrih takpum hi Khrihfabu hin an si. Khrihfabu member vialte hi Jesuh Khrih pum pakhat chung i kehlei ban le orhlei ban bantuk nan si. Kehlei ke le orhlei ke bantuk nan si. Cunglei mit le ke bantuk nan si. Hna le mit bantuk nan si. Hna le ka bantuk nan si caah nan mui zong ai lo lo, nan thil thiam ning zong ai lo lo nain hna nih kei cu hna ka si ve lo tiah ban kha bawmh lo awk si loin hna nih ban a bawmh lai, ban nih hna a bawmh lai. Member vialte an i ṭanpi a hauhnak langhternak caah hi ka pum hi kan pum hi Khrihfabu he a tahchunhnak ruang a si. A cheu Khrihfabu cu a ke khatal i a saupi mi kan le kan kal tikah kan bei. Khatalei ke sau tukmi khatalei ke tawi tukmi cu a ke a bei. Cun a cheu Khrihfabu cu kan orhlei ban kha sau bik kan kehlei ban kha a tawi te a kal a hmaan lo. A cheu Khrihfabu cu kan mit hi a kau taktak i kan ka hi a mit kau tuk i ka mit tuk zong a ṭha lo. A cheu cu kan ka he a kau taktak i kan ban hi a tawi te cu zong cu a ṭha ṭhiamṭhiam lo. Mit zong hi amah le sining den um awk si kan mit zong a kau tuk awk si lo kan hnakhaw zong hi a kaupi a si awk si lo i kan hnakhaw le kan ka le kan zeizong vialte hi amah le a sining te a um hi ai dawh taktak. Caan caan ahcun Khrihfabu member hi kan i rem tawn hna lo i Khrihfabu member kan i rem lo tik i nan i rem lo tik i na mitthlam ah cuang seh ka duhmi cu Khrihfabu ai rem lomi lai simi cu amah kuttum le kuttum kha ai thongmi amah le amah kha ai thongmi nan si ti kha nan run i philh lo ding ah ka duh ngai. Voikhat cu patar pa pakhat inntual ah ṭhu i inntual a ṭhutnak ah khuaivah te nih a ra zelh ka hi. Khuaivah cu nan theih lai khuaifa te nih a zelh i hitin ding te he thawn ko lo khan a ra lengmang a a ra lengmang ra lengmang in Thantlang ti amah le mah bak kha khuaiva le bak an phong tiah a tuk tawk te khan a ai bual tu kan ai beng i atu tiang a tang si. Cucu vanchiat zong si nain vanchiatnak nakin lungfim lo deuh a si. Caan ahcun kanmah le kanmah hna hi kan hnakhaw chiat dihlak in kan i leng i khua kan thei ti. Mah le mah chiat dihlak in ai lengmi minung cu mi vialte lakah mihrut cem kan si. Nangmah hi member pakhat a simi nan i sik hi mah le mah hnakhaw cei cikcek ten i meng he ai tluk mi si. Cheu cu mah le mah kan i seh, kan ban le kan ban ai sehmi Khrihfabu zong tampi kan um i pakhat le pakhat hi kan i ṭanpi lo. Jesuh Khrih nih a tahchunhmi cu ka derhmi Khrihfabu hi pum he ai lo. Pum cu pakhat a si nain pum nih member tampi a ngei i kut nih kei cu kut ka si lo tiah ke a ṭanpi awk. Kei cu kut ka si, kut nih kut ka si, ke ka si lo caah ke ka ṭanpi lai lo a ti awk a si lo bantukin ke nih kut a ṭanpi lai, kut nih ke a ṭanpi lai. An thil ti khawhnak ai dan cio caah an thil ti khawhnak zawn cio te khan hman lai. Kal caan a phak ah ke nih kal sehlaw, chim caan a phak ah hmur nih chim sehlaw, pek caan a phak le ṭuan caan a phak ah kut nih ṭuan sehlaw, zoh caan a phak ah mit nih zoh seh. Cu bantuk cun member hi nan i lo cio hna lo i mit bantukin khungiat a thiammi nan um, kaa bantukin biachim thiamnak a ngeimi nan um, kut bantukin rianṭuan a ṭhawngmi nan um, cun ke bantukin lamhla pipi a kal khomi nan um i nan laksawng hi ai lo cio lo i nan sining le nan mui zong ai lawh lo bantukin thlarau laksawng nan ngeihmi zong ai lawh lo caah hi ai lo lomi vialte hi ai lo lomi pakhat le pakhat nan i bawmh khawh nakhnga ding caah Bawipa nih laksawng dangdang an pek hnanak a ruang a si i nan laksawng cio tu kha pum pakhat ṭhatnak ca nan hman awk a si. Kehlei ban a fah si ahcun orhlei ban nih a hram awk a si i kehlei ke ai khawn a si ahcun nan pum pumpala te nih a zuan awk a si. Cucaah Khrihfabu cu pum he nan i khat i pum pakhat nih member tampi a ngeih tikah member pakhat fahnak kha an dihlak an i hrawm bantukin nan nganfahnak hi nan van i hrawm dih awk a si ti lamkalnak ah Khrihfabu hi pum he a tahchunhnak a ruang a si. Kan ke kan i khawn tikah nan hngalh ko i kan ke lung nih kan tlak sual i meeting an tuah lo. Hak tiah lung nih an in tlak i kha ke ayo fak tuk ee tiah talin kha rian te ka hun pu talin a pu le cangka tin kut hi chairman tuan in kha mit ra to hna ra to orhlei ke ai khong lo mi ra to ke lei pa ke lei ke ai khong i kan bawm le ma bawm lo spirit kan toih lai maw sizung ah kan kal ti le maw tiah meeting an tuah lo zeidah tuah a ke ai khon le cangka te ai khong lo mi ka kha a thiam tawk te ayo tiah a rak bawm pa sai le ti a ke ai khong ko mi kha a ka kha ayo tiah a rak ha a ka cu a dam tuk cu ayo tiah a rak damnak a ruang cu a ke lei ke ngan fahnak ai hrawm cu a thiam tuk te a mit kha zeihmanh sai lo nain a celh lonak a hrawmnak a kam a mit kha tiah a sur a hmai ai tawh ko nak kha a hmai kha he a sur i a ngan fahpinak kha a langhter a orhlei kut le a kehlei kut kha an zuang colh i an nam a orhlei kut ai khong lomi kha a fak tuk ti langhternak ah vawlei kha he tiah cheih ve an dihlak in an i khawm cucu pei Khrihfabu cu a si awk a si cu Khrihfabu sining hi kan rak fian lo ca kanmah kanmah kan rak i se cu Cucaah cun kei cu meeting ka tuahnak le Khrihfabu ah hin ka unau pawl an hngalh lo i an lung ka fahtertu cu phundang si kha ka hngalh ve lo. Minung cu i caponak zong khan a thli tein lung fahter khawh si. Khatu kha cu a um ve tawn caan ko lai i hngalh lo i mi lung ka fahter kha cu nan tuah cio caan zong um kho men ko. Keimah zong a lung ka fahter rua ti ka hngalh lo i mi lung ka fahter caan um ko lai. Asinain hramhram i lungfak seh ti hi cu Khrihfabu chung um nuai ka hmang bak lo te ning law ka pal hnga maw? A lungfak seh, hei khawng seh ti bia le planning hi ka ngei. Zeicahtiah cun Khrihfabu chung unau pawl hi ka zoh tik hna, party khat in ka hmu hna lo, ka u, ka nau, kan Pathian in thangṭhat ko seh. Khrihfabu nih a cawn in cawm a ngei. Na cawn a si siah cun uico mei chem control na lo lai. Uico mei chem na control ahcun a ding lai nain na vun zu ahcun a na koih lai na hrol lai ding lai chem phut na lak fate a hoi khana cha cun Khrihfabu hi mizeidah kan si ti kha fiang law na fian a si siah cun na ngeih ciami nun tu kha a far lai. Cawn a hau lo. Khrihfa nun hi khim bal ak ding si lo, khim bal ak ding cu na chungah a um ding si cu. Khoika hmanh ah lak a hau lo le na chung ummi tu kha na chuah hna lo caah khan chuah hna, chuah thluahmah hna. Cu na chuah hnga dingmi lakah panga na chuah hnga dingmi cu hi member kan nih zong ai lo cio lo. A kuh tete zong an um, a zawl tete zong an um, a kawng zong an um, a bua deuh zong an um. A si awk ei si cu kan takpum zong ai lawh cio tung lo. Ai lawh lonak a ruang cu lo lo in dawkaw Pathian nih a kan ser cu. Cun kan thiam ning zong hi i lawh phung a si lo eh. Na khaw cu kal kal lo khoika dah phan seh na ti. Kal ah ke dah kal lai, ke nih na khaw kha sau tuk kan phawk kal ni cang tiah ti seh law cucu ke a hruh ve si ko cu. Ke nih a tuan ko cu. Kal a herhnak tiang ko kha a kal a hau, a zai awk lo. Na khaw nih a rian tuan cu a kal pah khan zei thawngpang le si ti kha he te a ngeih ve peng cu. Cucu pei si cu. Kannih cu hla nan sak ah mi vialte hla sa dih hna seh ti nan duhmi kha nan hman lonak pei si cu. Cun thla nan cam tik zongah mi vialte nangmah bantukin au dih hna seh ti na duhmi zong kha a hmaan hlei ṭung lo. Laksawng dangdang pei kan ngeih cio cu. Cu laksawng dangdang kan ngeihmi kha pei ti hman lio i kal a hauh si le a kal khomi kha hman ding, ngaih a hauh si le a ngai thiammi kha hman ding, chim a hauh si le chim a thiammi kha hman ding a si cu. Zapi te solo sak phung zong si lo, zapi te phung chim zong maw ti ngai ci. Zapi te phung chim nan i timh ahcun na kha bak ah khan Khrihfabu kong na palh cang tinak si. Kan pum ah kha pakhat lawng pei um ko cu. Na khaw nih eh ka lawng nangmah lawng bia na chim tuk, rawl na ei fawn, bia na chim fawn ti sila hna nih biachim i tim ne sila zei aw dah chuah khawh lai. Cucaah cun Khrihfabu member dihlak hi phungchim hi i tim dih hlah u, a phung a si lo. Phungchim thiamnak zong kha nan dihlak thlarau nih an pe hrimhrim hna lai lo, a fiang pek phung a si lo. Mi zeimaw tete tu kha an pek hna lai. Mah kha an pekmi hna nih khan chim lengmang ko hna seh. Mah kha chimtu kha mi ngan hlei an si lo, chim thiamnak laksawng pekmi an si caah si. Mah kha zong kha va hngar ding si lo. Ka pei si ko cu. Kal caan a phak tikah nangmah na kal ve te ko lai. Tuan caan a phak tikah kut zawn kha chuak ve te ko. Khrihfabu kong kan fian lo ning a poi lo. Kannih cu phungchim thiammi pakhat kan hmuh tikah kan dihlak tein phungchim kan duh. Pakhat i a tlau cangmi si cu pum ah hin ka cu pakhat lawng ve ko cu. Ka kan herhnak caan um bantukin ke kan herhnak caan kan um ve cu. Cucaah nan ke na si siah cun dai te khan rak ṭhu law zeitik dah kal a hau lai ti kha bawh law kal a hau ahcun vek kan chuan ve ko. Cun ṭuan caan a hau siah cun kut bantuk na si siah cun ṭuan caan a phak tikah ṭuan law na zawn te a chuah te pelh lo te na ṭuan kha Bawipa nih zumh awk tlak laksawng a hngami dirhmun cu kan si ti hi na philh lo dingah ka duh ngaingai mi si. Cu member vialte hi nan i lo lo i nan i lo lo cang pakhat le pakhat hi nan i bawm lai e. Midang cu kan chim hna, ka kutdong hi zoh law pakhat kan i lo lo. Kutdong panga ka ngei, pakhat kan i lo. Hihi cabet ulh bin hihi ka zi cio te ka kutdong panga hmanh an i lo lo cu. Asinain hi cabet ulhpi zong hi hna awng ka hna thah tikah hi san a tlai lo cu. Ka hna awng ah mi deuh nih a thah tikah a fa bik cem kha um thim a hau. Asinain thil na hauh siah cun ka hnate khan ka cycle te a hak maw a ne maw ka ti tikah ka ka hnate kha san a tlai lo zeidang hman sialpi kan kut dong nan cu kut aw Khrihfabu cu kan si cu kan i lawh lo hi ai dawh na ti ve. Te kan bua sem sum nawn in kan kong nawn in kan teri reu te kan ni ai nan ti hi ai dawh ai dawh tak si. Kan ni ai nan bantuk khin kan thiamnak zong ai dan dih mi hi ai dawh na thei lo maw? Zeidah mi vialte hi nangmah design kherkher hin um dih hna seh ti na duh hi na palhmi pei si cu. Na thiammi kha Cucaah cun a biapimi cu annih nih zeidah thiam, annih nih zeidah thiam i khoika zawn ah dah mi ka hman lai, annih khoika zawn ah ka hman lai ti thiam law Khrihfabu vialte hi cawl dih u law cu Khrihfabu cu a thawng lo ko lai. Kan Pathian nih kan kan ko seh. Amen. Cu takpum chung i member vialte cu ti mi zeidah kan in si ti tiah cun ai dawh taktak mi si. Vei kha relnak 23nak te kan ka rel piak ta hmanh u. Kuatkhat Korin dal 12 relnak 22nak te kha 22 le 23 kha van rel ta hna usih thang nawn pin. Ngaingai ti ahcun kan pum chung i a santlai deuh lo kan timi hna tel loin kan si khawh ṭung lo. Hmaizah awk tlak i kan ruah set lomi hna pei ṭha tawn in kan hmaizah hna i aa dawh set lomi hna pei ṭha khun in kan thawk hna cu. Kha na vun fiang lai, na vun fiang lai dah ka ruah nan fiang ma fiang lo thei lo i kan pum ah hin ai dawh mi um i ai dawh lo mi um. Kan pum ah ai dawh bik cu kan hmai si. Kan hmai cu khuh kan siang lo. Kan langhter tak hi kan langhter i ka yu kan seh lo. Kan takpum i ai dawh lo cemmi kha ka yu kan seh cem i kan tuam i ai dawh mi kan tuam peng. Cu bantuk cun Khrihfabu chungah hin santlai lo member nan um lai. Cu santlai lo member tete cu usam nan rak pek hna lai. Santlai deuh deuh kha nan nih cu nan i thim i santlai deuh deuh kha nan i hmang nan i hmang nan i hmang i nan pale. Santlai lo zeihmanh thiamnak ngei lo nan timi pawl kha a ke ah nan ṭhutter hna ma kha nan i palhnak a si. Khrihfabu chungah cun nan takpum he ai lo i nan takpum chung i ai dawh lo cemmi kha usa nan pek i nan ṭamh tawn bik bantukin Khrihfabu chung i santlai lo bik kha usa nan rak pek lai. Pathian nih nangmah cucu Khrihfabu pek a si. Hi kan member lakah hin santlai mi tete hi usa lam pek hlah u. Nanmah rual le nanmah rual le nanmah rual hi run i cet peng hau. Cet ceh peng a haumi le usa peng a haumi cu member lakah zei ti bal lo, zei thiam bal lo tete kha hmai ah fonter le usa pek le sersiam nan run i timh hna seh cun hi Khrihfabu hi chan saupi Pathian nih a hmanmi Khrihfabu ah a cang ko lai ti hi a donghnak bik ah Pathian bia nan sin ah chim ka duhmi a si. Khrihfabu nih minke tampi a ngeimi lakah minke panga cu pakhatnak ah zei a si? Pakhatnak zei a si? Innchungkhar kha a pahnihnak ah tuurun, a pathumnak ah inn, a palinak ah mo thiang, a panganak ah phung ti hi nan min philh hrimhrim lai lo i hi Khrihfabu minke hi Khrihfabu nih a sinak taktak nunzia kan thiam khawh nakhnga ding a kan chimtu minke an si hna i hi sining te hin Khrihfabu chung i nan luh nan chuah si ahcun hi Khrihfabu hi caan saupi Pathian nih a hmanmi Khrihfabu a cang ko lai ti hi Pathian bia nan sin ah ka duhmi a si. A bia kan theihmi kan dihlak ca Bawipa nih thang thluachuahnak kan pek ter ko seh.